Dumelang hle metswalle ya rakgadi ke a le dumedisa hohle mo le bohileng le le hona teng ya le dumedisang hape letsatsing la kajeno ke rakgadi Mamojela Selebalo. Metswalle ya ka ke a tshepa hore le se le atametse hle le se le itukisitse le se le emetse ho utlwa hore na rakgadi o re tshwaretseng letsatsing la kajeno thutong ya rona re le bana. Jwale he metswalle ya ka pele re qala ditaba tsa rona rakgadi o tlo re fa lehlaso ebe ka mora moo rakgadi wa rapela ka mora thapelo re tswela pele ka ditaba tsa rona. Jwale he metswalle ya ka lona le tlo bina le nna hobane ke a tseba hore lona le tseba ho bina. Jwale he metswalle ya ka mora teng ebe re a rapela. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Amen. He metswalle ya rakgadi. Jwale he metswalle ya ka ke nako ya hore re inamiseng dikgeo tsa rona thapelong. Ntate Modimo re a leboha. Re leboha mohau wa hao o re lekaneng ho ebe re santse re phetse. Re o leboha ha o re bolokile matsatsi a fetileng ho fihlella letsatsing la kajeno. Re a o mema morena ha re tlo fumana thuto ya rona re le bana. Re mema matla a moya o halalelang hore re tle re utlwe se bolelwang ke thuto ya letsatsi la kajeno. Re a tlohela tsohle taolong ya hao ntate ka lebaka la Kreste Moloki ha ho be jwalo. Amen. Amen. He metswalle ya rakgadi. Jwale ha ele mona he metswalle ya ka re se re fumane lehlaso ebile re fumane thapelo. Jwale he metswalle ya ka re tlo tswela pele ka ditaba tsa rona tsa letsatsi la kajeno. Metswalle ya ka pale ya rona letsatsi la kajeno e bua fela ka batho ba senang nnete, mme e ya re ruta hore na ha ele hantle batho ba senang nnete moputso wa bona e ba eng. Jwale he metswalle ya ka ho thwe ka letsatsi le leng ho ne ho rekiswa masimo, motho e mong le mong a rekisa seo a nang le sona ebe o fana ka tjhelete ya teng. Metswalle ya ka ho thwe ho ne ho ena le ntate e mong ya bitswang Ntate Ananias le mohatsa hae Safira. Ho thwe baratuwa ba ka ba ile ba rekisa tshimo ya bona ha batho ba ntse ba bapatsa dintho tseo ba nang le tsona ba fana ka ditjhelete. Ho thwe le bona ba rekisa tshimo ya bona hore ba tle ba fane ka tjhelete. He metswalle ya ka ho thwe ke moo Ntate Ananias le mohatsa hae Safira ba ileng ba rekisa tshimo ya bona mme ba fumana tjhelete. Ha ba se ba fumane tjhelete he sebakeng sa tshimo ya bona e ba e rekisitseng, ho thwe itse ha ba tlameha ho nka tjhelete yohle ena e ba rekisitseng tshimo ya bona ka yona ba ise mane moo batho ba bang ba ntse ba isa tsa bona teng, ba ise tjhelete ena ya tshimo teng. Ho thwe ya ba e hafola. Ho tshaba ba hafola tjhelete ena ya tshimo ba fihla ba nka karolo e nngwe e ba isa karolo e nngwe kwana mo isuwang tjhelete hona teng. Metswalle ya ka ho thwe ilare ha ba qeta ho hafola ya ba dumellane jwalo hore ha re ise tjhelete ena kaofela kwana re isa tjhelete e half-o. Ho thwe ya ba ke moo he Ntate Ananias a tsamayang ka tjhelete ena e half-o ebile a siya mohatsa hae ho tsamaya yena pele. Ho thwe ilare ha fihla kwana teng pele moo a isang tjhelete ena hona teng moo batho bohle ba ntse ba isa ditjhelete tsa bona le tsohle tseo ba nang le tsona tse ba di rekisitseng. Ho thwe ya ba o fihla a fana ka tjhelete ena
ho ntate ya neng a amohela ditjhelete. Ho thwe hee metswalle ya ka, ya ba ntate ena o a mmotsa, o re Ananias, tjhelete eo fanang ka yona ke tjhelete ya tshimo eo ya hao kaofela na? Tjhelete e ke tjhelete yohle eo e rekisitseng tshimo ya hao na? Ho thwe ba ntate Ananias o arabela a re ee, tjhelete ena ke yona kaofela eo ke rekisitseng tshimo ka yona. Ho thwe metswalle ya ka, empa ka pelong ya hae o ne a tseba hore o bua leshano, hobane o ne a tseba hantle hore o hafotse tjhelete, o nkile half ya tjhelete eo a e rekisitseng. Ho thwe yaba o botswa hape, ho thwe Ananias, tjhelete ena o re a fela tjhelete eo fanang ka yona, a e fela e le tjhelete yohle ya tshimo na eo e rekisitseng? Ho thwe Ananias o le a re ee. Ho thwe hobane Ananias leshano lena leo a neng a le bua, moya o halalelang ha o batle motho a buang leshano, metswalle ya ka. Ho thwe yaba ntate Ananias ha a ntse a pheta leshano lena la hae a le phehella, ho thwe yaba o fihla a wela, a fihla a re fihla fatshe, e ba wa shwa. O bolauwa ke ho bua leshano kae? A bua leshano ka pele ho ntate Modimo, a bua leshano ka pele ho bahlanka ba ntate Modimo. Ntate Modimo a mametse, batho bohle Phutheho e mametse, moya o halalelang le yena a mametse. Yaba ntate Ananias o bua leshano, ho thwe yaba wa wa, yaba wa shwa. Itse ha sa wele, a sa shwele, a bolauwe ke leshano lena la le phehelletseng ho le bua. Ho thwe yaba moprofeta o re batho banna ba teng mono ba mo phuthe, ba phuthe setopo sa hae ba ilo se epela. Ho thwe ba mo phutha yaba ba tswa. Ho thwe itse ha ba qeta ho tswa fela, yaba mohatsa hae wa fihla, mme Safira ha fihla, yaba mme Safira o a botswa, ho thwe Safira, a e fela tjhelete e mohatsa hao ana a fanang ka yona moo, a e fela ke tjhelete ya tshimo kaofela eo le e rekisitseng na? Ho thwe mme Safira a re ee, ke yona. Ba ne ba dumellane ka ho bua leshano. Re utlwana hee metswalle ya ka, ba ne ba dumellane ka ho bua leshano. Yaba mme Safira o re ee, ke yona. A botswa hape, hwa thwe Safira, ha o fihla tje, o tsebe o fihla mehlaleng ya batho ba qetang ho tswa mona ba ilo epela molekane wa hao ka baka la ho bua leshano la hore tjhelete ena e le faneng ka yona mona ke tjhelete yohle ya tshimo. Tjhelete e le faneng ka yona moo Safira ke tjhelete yohle ya tshimo. Ho thwe yaba o ntse a pheta a bua leshano, ho thwe yaba le yena o etsa wa shwa, a wela, yaba le yena o re kitikiti fatshe, yaba o a shwa, o bolauwa ke ho bua leshano hape. A santse a boleletse hore o tsebe batho ba, o fihla mehlaleng ya batho ba qetang ho phutha setopo sa molekane wa hao ka lebaka la leshano leo a le buileng. Ke ka baka lang ha le bua leshano. Ka nnete yaba mme Safira o utlwa hore le yena o tswela pele ka ho bua leshano, yaba o a shwa. Le yena ha se a shwele hee, ho thwe le yena yaba o a phuthwa hee, o lo bolokwa moo molekane wa hae a isiweng teng ka lebaka la leshano, metswalle ya ka. Ra utlwa hore leshano ha le a loka, leshano le a bolaya. Ntate Modimo ha a batle batho ba leshano ho hang, hobane leshano le a bolaya, metswalle ya ka. Jwale hee, re tlo bala ka ho diprofobia ka mona, re tlo bala temana ya 19. Polelo ya 19 ha re e bala hee metswalle ya ka, kapa re bale ho tloha mona temaneng ya 17. Ha re qeta ho bala temana ya 17, re tlo bala temana ya 19. Yona e re ya 17, temana ya 17, kgaolo ya 12 ka mona ka ho diprofobia. E re paki ya sebele e bua nnete eo e tsebang, empa ya bohata paki ya sebele e bua nnete eo e tsebang,
empa ya bohata yona e bua leshano. Paki ya sebele e bua nnete eo e tsebang, empa ya bohata yona e bua leshano. Temana ya 19 e re, polelo tsa nnete di hlola ka mehla, athe leshano ha lena mokoka. Polelo tsa nnete di hlola ka mehla, e le hore nnete ya hlola. Nnete e hlola bobe metswalle ya ka. Jwale ebe ho thwe athe leshano ha lena mokoka. Leshano ha lena mokoka metswalle ya ka, le ya bolaya. Mme metswalle ya ka re se re iponetse ka batho bane ba babedi ba buileng leshano, ya ba leshano leo le ya ba bolaya hobane ba buile leshano ka pele ho Ntate Modimo, ka pele le ho bahlanka ba Modimo, ka pele ho bahlanka ba Modimo ba tshabang mang? Ba tshabang Ntate Modimo, ba tshabang le leshano. Jwale metswalle ya ka, re ithutile letsatsing la kajeno hore leshano ha le ya loka, leshano le ya bolaya. Jwale metswalle ya ka dinako tsohle re ithuteng ho bua nnete. Ha o so entse phoso, eba o entse phoso ebile e se ka bomo, ebile e se ka morero, o se ke wa bua leshano, o bue nnete. Le ha o ka etsa ntho e le ka morero wa hao, o ntse o re o etsa hobane batho ba sa o bone. Jwale ha o bona hore batho bana se ba ntshwere, kapo batswadi ba ka ba se ba ntshwere tabeng ene, ke ne ke nahana hore ke etsa ka sephiri, se ba ntshwere, ke lokela ho bua nnete. Jwale metswalle ya ka, ebe o bua nnete ha o botswa hore na ke wena ya entseng tjele. Ebe o bua nnete hore eya mme kapa eya ntate, ke nna ya entseng taba ena e tjena. Le ha o entse ka morero kapa o entse e se ka bomo, o se ke wa bua leshano hobane Ntate Modimo o hloile leshano. Mme re ithutile hore leshano le etsa ba leshano le ya bolaya. Ke mang a ratang ho shwa a bolauwa ke leshano metswalle ya ka? Nna se nna rakgadi o re yena no ha batle ebe yena a ka bolawang ke leshano. Jwale metswalle ya ka, le lona ke kopa hore le be bana ba buang nnete, le be bana ba ratang ho bua nnete, le seke la rata ho bua leshano hobane leshano ha lena mokoka. Jwale thuto ya rona ya letsatsi la kajeno e fella hona mona metswalle ya ka. Re ithutile haholo letsatsing la kajeno hore re lokela ho ba batho ba nnete. Jwale ha re rapeleng, re kwale ditaba tsa rona tsa letsatsi la kajeno, re di felehetse ka thapelo. Ntate Modimo re a leboha, re leboha thuto e re sa tswa e fumana re le bana. Re kopa o e hlonolofatse, o re thuse Jehova, o re etse batho ba tla bolela nnete ha ho tshwaneleha, le ha ho sa tshwanele re le bana. Re hole re le bana ba tsebang ho bua nnete le ha re entse diphoso. Ntate Modimo o re thuse hore maleme a rona a bue nnete. Re beha tsohle taolong ya hao Jehova, o be le rona re le bana ha re ntse re hola ho fihlella re ba baholo. Re ithute nnete ho tloha re sa le ba banyenyane hobane leshano le ya bolaya. Ntate re a leboha ka Kreste Moloki, ha o be jwalo, amen. Amen. Metswalle ya rakgadi, ho fihlella nako e tla, rakgadi o sentse a re le be le letsatsi le hlonolofetseng. Rakgadi o rata bana ba etsang jwang, ba ipolokang, bana ba itlhomphang, bana ba aparang hobane ho ya bata. A ke re metswalle ya rakgadi, eya ho jwalo.